Dir Dammen an Dir Hären, ech stinn hei virum Europaparlament. Mir hate gëschter an haut, aachten Oktober, gëschter siwenten Oktober, natierlech Gediechtnisfeieren fir dat Schrecklecht, wat virun engem Joer an Israel geschitt ass, nämlech d'Attack vun der Hamas géint israelesch Zivilisten, wou wäit iwwer 1.000 Leit ermuert goufen an och ganz vill Leit als Geisele verschleeft goufen. Haut huele mer un, dat nach iwwer 100 Geisele liewen an ënner onmënschleche Konditioune vun der Hamas festgehale ginn. An et wor e bësschen d'Zil vun deene Commemoratiounsfeieren, déi mer elo haten, un déi Leit ze erënneren, un hir Leed, un dat Leed vun hire Familljen a fir alles ze maachen, dat déi kënnen zréckkommen an Israel bei hir Familljen an doduerch och, dat déi Initiativen op diplomateschem Plang, déi kënne geholl ginn, ënnerstëtzt ginn an och, dat mer nach eng Kéier widderhuelen, dat eng laangfristeg Perspektiv fir den Noen Osten och muss eng allgemeng Friddensléisung sinn, fir datt all déi Leit an Israel, an den arabesche Gebitter ronderëm Israel, an deene Staaten eng Perspektiv hunn, fir sech a fir hir Kanner, fir kënnen a Fridden ze liewen, a Sécherheet ze liewen. Bei allem Versteesdemech, wat ee muss hunn fir militäresch Operatiounen, déi elo géint terroristesch Organisatioune lafen, am Libanon, a Gaza an esou weider, muss een awer och drun denken, datt do schrecklech vill Leit gestuerwe sinn, och Zivilisten, ganz vill onschëlleg Leit. An dat alles soll eis bestäerken an deem Wonsch, fir wierklech friddlech Léisungen ze entwéckelen. Mir däerfen och net zouloossen, datt en Antisemitismus an eise Länner opkënnt, verkleet heiansdo als Antizionismus. Mee mir mussen och zu Lëtzebuerg oppassen, datt et keng Demonstratioune gëtt an deem Sënn, datt gefrot gëtt, fir de Staat Israel auszeläschen, an deem Sënn from the river to the sea, Palestine should be free, dat ass e bësschen hire Slogan. An et gouf gëschter drun erënnert, dat en Europaparlamentarier eng Kéier dorobber geäntwert hat, From the river to the sea, all hostages should be free. All Geisele sollen an där Regioun fräikommen, wat vill méi e schéine Message ass. Fir eis op jidde Fall eng Erënnerung un alles dat, wat mer solle maachen, fir deene Leit ze hëllefen, déi betraff sinn. E permanenten Engagement fir Fridden, och am Noen Osten. An ech mengen, et ass eppes, wat eis alleguer soll um Häerz leien. Mir däerfen net vergiessen. Ech soen Iech Merci a bis geschwënn.